È bello? È venuto, è venuto. Eh no! Che qualità, figa! Registra, eh? Mamma mia! Comunque ho pagato per me l'abbonamento. Te l'ho detto, sta questo da casa. Te l'ho detto.